na yaciwa a ka sa kaya ko Jisu ena Joni wase 8 tikina e 34. E baleti ira sa sega tu ni vakabulai mai na nodra ivalavala ca. Sa kaya, o koya yadua sa ia na ivalavala ca sa bobula ki na ivalavala ca. Tikina e 10, sa vakatokotokotaki ira kei na cava ko Jisu ena Luke wase 15. Sa vakatautauvatataki ira kei na sipi sa yali, kei na tiki ni lavo sa yali, kei na gone sa yali. Tikina e 11, mo cavuta e dua tale na vosa ka lako vata kei na ivono-vutu koya. Luke wase 19 tikina e 10, sa lako mai na Luve ni tamata me vakasaqara ka vakabula na ka sa yali. Na iwali ni saumi taro, toki na taro ki na wase 3, ko Jisu Karisito. Tikina e 1, a cava na kena itinitini na ivalavala ca kevaka sa sega ni vakabulai mai kina? Tikina e 2, o vakadinadinataka mai na iLotu Tabu. Maciu wase 7 tikina e 12, dou curu ki na matamata ni koro ni ko, ni sa lalana na matamata ni koro, ka rabailevu na sala sa basika ki na rusa. Karua ni Cesalonaika wase 1 tikina e 9, sa na nodra cudruvi na vakarusai tawamudu. Na iwali ni saumi taro, tikina e 3, tukuna na veika eso sa cavuti ena iVola Tabu me kena ivakamacala na rusa koya sa vakatautauvatataki kei na cava? Sa vakatautauvatataki kei na dra rerevaki e vuqa cegu ina koma, me vaka na mate cegu ina koma, na vakamai ena bukawaqa cegu ina koma, na varomusuki cegu ina koma, na biu ki na butobuto e tautuba cegu ina koma, na kena maleka vakarusai na vale sa labati ena cagi cegu ina koma, na kena vakavurumemenataki na ka sa lutuki ena dua na vatu bibi ai cegu cegu. Na iwali ni saumi taro, tikina e 4. Sa bau vinakata na Kalou me da rusa vaka koya? Segai. Karua ni Pita wase 3 tikina e 5. Sa sega ni vinakata na Turaga me rusa e dua, me ra yacova na veivutuni ko ira na tamata kece ga. Matai ni Timoci wase 2 tikina e 4. Sa vinakata ko koya me ra vakabulai na tamata kece ga. Tikina e 5. A cava na ka levu sa kitaka na Kalou me tarova kina na rusa sa bula ni bula na Kalou? Sa tala mai na Luvena me noda iVakabula. Joni wase 3 tikina e 16. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua ga ka vakatubura, me kakua ni rusa e dua vei ira ka sa vakauti koya, me ra rawata kece ga na bula tawamudu. Na iwali ni saumi taro, tikina e 6. Ko cei na yacana na Luve ni Kalou? Ko Jisu Karisito. Tikina e 7. Sa lako vakacava mai ki vuravura ko koya? Sa sulu mai vua e dua na yalewa me vakataki keda kece ga na tamata. E dina, sa kunekunetaki mai vua na Yalo Tabu, me vaka na vosa ni agilosi vei Meri, na dina i Jisu. Ena lako sobu mai vei iko na Yalo Tabu, ena vakarurugi iko tale ga na kaukauwa i koya sa cecere sara. Ia na gone ena sucu mai vei iko, sa na vakatokai kina me ka tabu, na Luve ni Kalou. Luke wase 1 tikina e 35. Iwali ni saumi taro, tikina e 8. Sa vakaevei na nona tiko se na nona bula na Luve ni Kalou? Sa qai tekivu wale ga ena gauna ka sucu vakatamata kina, se ka bula e liu? Sa bula mai liu, mai liu sara ko koya, vata kei na Tamana, ni sa bera ni buli na vuravura. Joni wase 8, tikina e 58. Sa kaya vei ira ko Jisu, E dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, ni sa bera ni sucu ko Eparama, au sa bula. Joni wase 17, tikina e 5. Ia oqo na Tamaqu, mo ni vakaleqai au ena nomuni serau, me vaka na lagilagi ka tu vei au ena noqu a tiko vata ni se bera ni tiko na vuravura. Tikina e 9. Mo cavuta tale ga na vosa i Kalou. Kemuni na Tamai keimami vakalomalagi, na Kalou levu na Kalou qaqa. Keimami dabe ena nomuni serau ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi. Rawa ni keimami cabeta mai na nomuni vale, me keimami mai cabora na neimami vakavinavinaka vei kemuni. Keimami sa qai masu ena yaca tani, ena yaca ni Luvemuni o Jisu, ka sa neimami isoro ka neimami iVakabula levu duadua. Emeni. Domo ni kacikaci me noda mataka vinaka ni siga nikua. Matai ni Same. Sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu ena nodra sala na ivalavala ca, se tiko ena nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Ia ka sa marau tiko ena vunau i Jiova, a sa vakananuma tiko na nona vunau ena siga kei na bogi, ena tautauvata kei na kau sa tei ena matanicuwai, sa vuataka na vuana ena kena gauna, a drouna tale ga ena sega ni malai. Ia na ka kece ga sa cakava ko koya ena yaco. Ena rarama ni vosa ni Kalou, me wiliki kina na mataka nikua, vei kemuni na lewe ni lotu, kemuni na lewe ni vavakoso ena valenilotu e Vatuyalewa, ena mata vinaka, ni rairai vinaka, ni rairai bulabula. Vakavinavinakataka na Kalou ni da cabeta mai na nona vale ena mataka ni siga nikua. Eda mai vakavinavinakataka ga na noda bula, ka vakabulai keda mai na loma ni macawa sa sivi. Se bera ni tomani na noda lotu, kerea meu na vakamacalataki keirau mada na itaukei keirau gole tiko mai na mataka nikua. Na itaukei qo keirau veitavaleni ga, na yacana o Seveci Levulata Bonimeke, e caka mai na yasana vakaturaga ko Kadavu. Na yacaqu o Viniana Luisa, na marama ni Kalabu ni Tasiri, na wasi ko Kamea. Ke sa dua na nomuni sere, kerea meda sa tomana sara na noda lotu ena mataka ni siga. Vinaka vakalevu na sere. Kerea meda toso mada na masu. Kemuni na Tamai keimami vakalomalagi. Kemuni na Kalou levu, na Kalou qaqa, Tamai na tawamudu, na Tui ni tui. Keimami vakavinavinakataka vei kemuni Turaga na neimami bula ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na ivavakoso levu e rawarawa mai na nomuni vale. Vakavinavinakataka Turaga na nomuni veimaroroi, na nomuni veitaqomaki. Ena loma ni macawa sa sivi, e dua na icolacola keimami dui calata, e dua na itavi keimami dui qarava. E rawa kina vei keimami keimami cabeta mai na nomuni vale ena siga nikua, na siga keimami dui vakatabuya me keimami qaravi kemuni taucoko kina. Vinaka vakalevu Turaga na yalo yadua, me vei koya e qase duadua, me vei koya e gone duadua. Vei nodra vuvale Turaga, vinaka vakalevu na veitatavi era sa kaya, na veidredre, veidredre era lako curuma, vei nodra koronivuli na gone, na cakacaka, na itubutubu, kei na cauravou kei na gone yalewa. Sa vakavinavinakataki vei kemuni Turaga keimami cabeta mai na nomuni vale ena siga nikua. Keimami vakatusa Turaga ni keimami tamata ivalavala ca, keimami tamata bula druka. Levu na ka keimami vakayacora, sega ni kelikeli se tautauvata kei na nomuni inaki ko ni sa kacivi keimami kina. Ni vosota na neimami malumalumu, ni vosota na neimami caka cala, ni kerea na nomuni veivakalougatataki me na dau tiko ga vata kei keimami ena gauna kece sara. Keimami sa qai masu ena yaca tani, ena yaca i Jisu ka sa neimami isoro ka neimami ivakabula dina duadua. Emeni. lesoni ena mataka nikua. Na lesoni sa tukuna mai na Maciu wase 28, mai na tikina e 11 me yacova ni 15 na tikina. Maciu 28, 11 kei na 15, ka vaqo na kena rorogo. Ia ni rau sa lako yani, raica e so vei ira na ivakatawa era sa lako ki na koro, a ra sa tukuna kivei ira na bete levu na ka kece sa qai yaco. Ia ni ra sa soqoni vata kei ira na qase, ka sa bosea, era sa qai solia vakalevu na ilavo vei ira na sotia, ka kaya, Dou vaka, sa lako mai ena bogi ko ira na nona tisaipeli, ka butakoca na yagona, ni keimami a moce tu. Ia kevaka ena rogoca na kovana, keitou na vakalomavinakataki koya, ka vakarurumi kemudou. A ra sa taura na ilavo, a ra sa kitaka me vaka era sa vakatavulici kina. A sa dau tukuni tiko ga na vosa oqo vei ira na kai Jutia, ka yacova na siga edaidai. Karua ni noqu lesoni, Matai ni Tui na kena wase 19. Matai ni Tui wase 19, tikina e 1 me yacova na tikina e 8. Ka vaqo na kena rorogo. A sa tukuna vei Jesipeli ko Eapi na ka kece ga ka cakava ko Ilaija, ka ni sa vakamatei ira kece ga na parofita ena iseleiwau. A sa tala ko Jesipeli e dua na tamata ki vei Ilaija, ka kaya, Me cakacaka vaka kina vei au ko ira na kalou, ka vakaikuritaka, kevaka kau sa sega ni vakatautauvatataki iko ena dua vei ira ena gaunisiga vaka oqo ena mataka. Ia ni sa rogoca ko koya, a sa cavutu, ka dro yani me bula, ka yaco ki Perisepa, ka nei Juta, ka laiva mai kea na nona cauravou. A sa lako tu ko koya ka bogi dua e loma ni veikau, ia ni sa yaco kina, sa lako tiko sobu ena dua na ruku ni junipa. A sa masu me mate yani ko koya, ka kaya, I Jiova, sa rui levu, ni vakaotia ga na noqu bula, niu sa sega ni vinaka cake vei ira na noqu qase. Ia ni sa davo koto ka moce ena dua na ruku ni junipa, raica, sa qai tarai koya e dua na agilosi, ka kaya vua, Mo duri cake, mo kana. A sa rai voli ko koya ka raica, sa voleka ki na uluna e dua na keki sa tavu oti ena qilaiso, ka dua na saqa wai. A sa kana ko koya ka gunu, ka koto sobu tale. A sa baci lako vakarua mai na agilosi i Jiova, ka tarai koya, ka kaya, Mo duri cake, mo kana, ni sa rui balavu vei iko na sala. A sa duri cake ko koya, ka kana, ka gunu, ka lako ena kaukauwa ni kakana koya ka siga 40 ka bogi 40, ki Orepi, na ulunivanua ni Kalou. Me rokovi ka dokai na Kalou ena vuku ni nona vosa, qai wiliki rawa na mataka nikua. Soli saka na gauna vei kemudou na itaukei ni valenilotu. Same 119, tikina e 105. Na nomuni vosa na cina ki na yavaqu, kei na rarama ki na noqu sala. Dou sa tiko saka na ilesilesi ni talai ni Kalou, drau gole saka tiko mai na valenilotu vakaturaga mai Qalaitoga. Na vukudrau saka na qase ni lotu Vatuelewa, Tuirara, kei na lewe ni lotu vavakoso Vatuelewa. Dou sa tu cake ena mataka nikua, meu kidavaki kemudrau ena mataka ni siga nikua. Dou sa bula, dou mata vinaka mai ena mataka nikua. Kemuni vakavinavinaka ni drau bulabula vinaka. Maroroi saka tu mai na bula ena dua na macawa ni veiqaravi drau lako curuma mai. Drau ni drau cabeta saka mai na ilesilesi ena mataka ni siga vinaka nikua. Keimami sa marau, keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemudrau. Keimami sa vakanuinui, keimami sa tu vakarau na lewe ni vavakoso Vatuelewa ena vuku ni tagitagi vakayalo sa vakarautaki mai ena siga vinaka nikua. Ni na mai talaucani taucoko me na rawa ni vinaka saka ena neimami lakolako vakarautaki keimami ena siga nikua. Au sivi ena dua tale na macawa vou ni veiqaravi sa tu e matai keimami me keimami na qarava yani. Sa tu tale ga na neimami kere vosoti ena mataka ni siga vinaka nikua. Se levu beka na ka e sakasaka, se maliwa beka na kemudrau serau, se sega beka ni dua na ka drau mai taceguti ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa kere saka na kemudrau vosoti. Mo mani mai tu cake saka ena mataka nikua, mo mai tauca e dua neimami vosa ni veikidavaki Lekaleka sara, sakasaka, rogo lima na domoqu, kere meu soti kei levu sa vasani. Na wasewase ni wiliki vei keda na cakacaka vakalotu me qaravi na macawa. Au gadreva tale meu kidavaka na talatala qase ni Mutaibau. Tuku sara na keda maliwa ena mataka nikua. Ni sa bula vinaka saka. Kemudou Rika, marau vakalevu ni dou cabe saka mai ena valenilotu e Vatuelewa, vaka dou mai vakataucokotaka ni keimami tiko vavakoso, ni dou cabe saka mai ena nomuni dou mai tiko vakalekaleka se gade ena nomuni tiko. Ni sa nuitaka ni na marautaka na sokalou ena mataka nikua, na kena veiqaravi, kena veigacagaca eso na qaravi. Sa nuitaka ni na marautaka. Sa ratou kumi tale tu ga na kai Jina mai Ra ni dou sa kilikili tu na gaunisala ena kena vakarautaki sa tu ni tini na yabaki ena siga nanoa. A cavuti saka tu na vakavinavinaka, kemudou marau, kemudou mai bula raici keimami ena veisokalou eso ni keimami dau vakaukauwa kina ena veigauna eso keimami dau veiqaravi kina ena loma saka ni lotu. Ni mai tu saka kina na italatala qase, au tucake meu cavuta kina na vosa meu kidavaki kemuni kina ena mataka nikua kei na levu sa vakasaka kina. Ulutaga sa tu ena siga nikua, meda kakua ni vesuki ena vuravura na veivakatavulimataki. Ena kena lesoni tu mai na Maciu wase 28, tikina 35, a ra sa taura na ilavo, a ra sa kitaka me vaka era sa vakatavulici kina, a sa dau tukuni tiko ga na vosa oqo vei ira na kai Jutia me yacova na siga nidai. Oqo sa na cakacaka vakalotu me qaravi ena loma ni macawa mai na 20 ki na 26 ni Julai 2026. Eda sa vakanamata tale ki na dua tale na macawa vou. Sa na qiri saka tu na lali ena 7 na kaloko kei na 5 na kaloko ena veimataka. 5 na veimataka kei na 7 na kayavi. Sa kerei meda qarava saka kina na noda lotu vakavuvale. Ena bogi ni Tusiti na 7, eda sa na qarava saka tiko na noda veivakabulabulataki, na noda vunau. Eda na veileseki tiko ena veimatasiga. Matasiga naba 1 sa na qarava tu na qase, naba 2 Keveli Matai, naba 3 Navitalai Taginoa, naba 4 Florian Faki, naba 5 Jonathan Rua, naba 7 Turara. Dua tale ga na ituvatuva ni tabacakacaka vei kemuni na matasere. Ena bogi ni Tusiti, Vunisere na qaravi mai Wakanisila, Vukelulu qaravi mai Kalabu, Lotulevu qaravi mai Tacirua. Oqo na Vunisere ni wasewase, ka na qaravi saka tale tu ga ena macawa vei kemuni na lewe ni matasere. Nuitaka ni na qai vakamamada yani kina kei na qarava ni tuvatuva mai na tabacakacaka. Lotu na vanua ni Vukelulu sa kerea me qarava e so tu loma, Basubasu na Vakarauwai, me qarava Matavai Vakayamo, kei na Siga Tabu me qarava o Selita Vakarau. Sasamaki kei na Tuva Senikau me qarava na matavuvale Navitalai Taginoa. Lotu na Siga Tabu oqo o ratou na veiqaravi saka tu na valenilotu mai Nairevurevu ni Cagi. Na nodatou lesilesi kei na vu ni tabacakacaka sa kerea me qarava o Florian Faki kei Meli Kilagi. Nodra sikovi ni tauvimate me qarava o Selimeli Ula Katoleba kei ira na Junior MYF. Na tali vunau me qarava matavuvale Serei Matagi Wakolo kei Letaleta Raratabu. Na taro ena mataka ni Siga Tabu me qarava Angela Tautatau. Vosa ni veikidavaki me qarava saka na matasiga naba 7. Oqo na veibose kei na reli ka na qaravi saka tu na loma ni macawa. Nomuni veivakabulabulataki na Junior MYF ni tabacakacaka veivakatawa ena qaravi saka tu ga mai Tuirara ena yakavi nikua ena 5 na kaloko. Sa kerei mo ni vakaligaliga kina ena cau ni ti. Sa kerei ke rawa ni qaravi na soqosoqo ni turaga ena yakavi nikua me veitalanoataki kina eso na lalavaki gole saka tu mai na tabacakacaka kei na nomuni budget. Noda bose vakarau na qaravi saka tu na suku na lotu ni mataka nikua. Sa na dua saka tu ga na noda lotu ena siga nidai. Kei na gauna me qaravi kina na soqo misinari. Litia Tadu, Jone Qalobula, Biu Vakaloloma. Sitiveni Alafaki, Jone Yacarua, Navitalai Taginoa, Suku Rarawa. Sitiveni Tukana, Mesaki Ledua, Suliasi Bole. Salele Sivo, Vunisere Tukana, Ana Matiwa, Mere Drogo. Jotame Gade, Metiu Solomutu. Leba Salusalu, Deve Tareguci, Sitiveni Tukana. Sota, Setireki Tukana. Matavou Vakayamo, Buli Vakaloloma, Patini Wanitubu. Fanekada, Biu Humphrey, Tevita Lagi. Serei Matagiwakolo, Matileta Raratabu, Kevuli Tabu. Joseph Beci, Wati Mavoa, Tomasi Radakua. Kevuli Matai, Letia Dobui, Samuela Lagilagi. Vinaka, noda soli sa kumudrau na mataka vinaka nikua. Bubola, me solia rawa e 100 na dola. Biu Vakaloloma, 90 na dola. Jone Yacarua, 10 na dola. Suka Rarawa, 20 na dola. Sitiveni Tukana, 100 na dola. Suliasi Bole, 50 na dola. Salele Sivo, 100 na dola. Merani Rogo, 20 na dola. Jotame Gade, 40 na dola. Leba Salusalu, 30 na dola. Matavou Vakayamo, 10 na dola. Buli Vakaloloma, 40 na dola. Fane Kada, 30 na dola. Tevita Lagi, 50 na dola. Serei Matagiwakolo, 20 na dola. Natileta Raratabu, 20 na dola. Josefa Beci, 150 na dola. Wati Mavoa, 20 na dola. Kevuli Matai, 80 na dola. Kei Laitia Dobui, 20 na dola. Levu kece ni soli vakamisinari, valenilotu da kumuna mataka nikua e 1000 na dola. Kei na soli vakamisinari ni tabacakacaka, Wasewase naba 1, 10 na dola, levu kece ni soli da kumuna na mataka vinaka nikua, e 1000 na dola. 1010 na dola. Sorry. Ni sa tiko saka na talai, sa talatala qase. Au mai kacivaka saka tu ga na soli sa kumuni na mataka vinaka nikua kei na cakacaka vakalotu sa vaka na kena levu. Meda sa qarava na Kalou ena masu. Kemuni na Tamai keimami mai lomalagi, Tamai Jisu Karisito na neimami iVakabula. Keimami sa sega ni yaco na vakavinavinaka tiko ga vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na isolisoli sa mai soli rawa ena mataka vinaka nidai. Sa lala na neimami taga, sa lala na neimami kovati. Ni yalovinaka na Kalou ni vakatawa na lesu ena mataka nidai. Ni vakalougatataka saka na isolisoli sa soli rawa vei kemuni me yaga ena nomuni cakacaka mai na savasava na Turaga. Totogi saka tale ga vei kemuni na cakacaka ni macawa sa tu mai. Me veiliutaki kina na Kalou vei ira na qaravi tavi kina na Turaga. Ni soli vei keimami na kaukauwa me rawa ni lako curumi na loma ni macawa sa tu mai vata na kena cakacaka. Sa vakaukauwataki mai vei kemuni. Maroroi keimami ena siga edaidai. Jisu na iVakabula. Emeni. Vinaka, ni sa tiko saka na qase ni lotu, tiko saka na turaga na italatala qase. Sa tiko saka na turaga na marama, na lewe ni vavakoso lotu ena nodatou vanua sa qo e Vakailewa. Au tucake saka na mataka edaidai meu dau lewa lailai ga na vosa ni veikidavaki loloma vinaka sa mai tau ena vuku ni lesilesi sa mai dau domo ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veivakaturagataki, vinaka vakalevu na kena qaravi saka tiko na lotu nei Jisu ko eda lako mai ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na veivakarautaki ni matasere rogorogo vinaka, na kena maroroi tiko ga na itovo ni noda qarava tiko na Kalou, ka sa sega ni yali vei keda ni bula tiko na Kalou ena noda bula. Ena bula tiko vei keda na veisiga kece sara ni veivakarautaki tiko ena kena qaravi tiko na nona lotu savasava. Ia na mataka vinaka ni siga edaidai ni lesilesi vei keda na itovo. Ni raica saka tiko ga keirau cavi tiko ga vakaveitavalini ka keirau lako muria tale tiko ga mai keda na loloma makawa sara. Sa dau lako tiko ga mai kina na neimami qase. Ni kilai kina na vanua vakaturaga oqo Kalamu. Ena kena maroroi savasava tiko ni na vosa ni Kalou. Koya keirau lako tiko mai kina na mataka edaidai. Ni keirau mai wasea tale ga vei keda na kamikamica ni kena qaravi tiko na noda Kalou levu oqo. Ni mani tiko saka na talatala qase, ni tiko saka na qase, tiko saka na tuirara, ni tiko saka na lewe ni soqosoqo lotu ena mataka vinaka ni siga nidai. Au mai dolea saka tiko ga na vosa ni veikidavaki, rogorogo vinaka sa mai tau oti ena vosa ni Kalou ena mataka nidai. Sa vaka saka tiko na kena levu. Vinaka vakalevu. Kerea na tucake me da rogoca vata na noda sere ni vakavinavinaka. Ni vosa tiko na nomu ivavakoso, au sa wele tale na vakarorogo sere. Au sa mai rogoca tale na sere ka tarava, au sa guilecava me 100 na gone. Sega sara na gone, kemuni na gone. Naka, noda lesu ena mataka nikua, sa kune mai na Maciu na kena wase e 5, 1 ki na 10. Ia ni sa raici ira na lewe vuqa ko koya, sa cabe ki na ulunivanua, ia ni sa tiko sobu, sa lako mai vei koya ko ira na tisaipeli, a sa vosa ko koya ka vakavulici ira ka kaya. Tikina e 3. Vakalougatataki keda sa dau yalomalumalumu, ni sa noda na matanitu vakalomalagi. Tikina e 4. Tikina e 4. Tikina e 4. Sa kalougata ko ira sa dau tagi ena veikacivi. Tikina e 5. Sa kalougata ko ira sa yalomalua, ni ra na taukena na vanua. Tikina e 7. Sa kalougata ko ira sa tawa loloma, ni ra na. Tikina e 8. Sa kalougata ko ira sa yalomalua, ni ra na. Sa kalougata ko ira sa dau tatara, sa kalougata ko ira dau tatara, ni ra na vakamai na Kalou. Tikina e 10. Sa kalougata ko ira sa vakacacani. Vakacacani. Ena vuku ni nodra valavala dodonu, ni sa noda na matanitu vakalomalagi. Oqo saka na noda veisau ena siga levu nikua. Na wali meda sa qarava sara na Kalou ena masu. Era sa wavu saka tu e matamuni na Kalou na mataka nidai na nomuni gone na isolisoli ena mataka ni siga nidai. Na vakalevu na veika era sa vulica rawa mai vei kemuni. Era sa mai tukuni kemuni vei keimami ni oti e 40 na bogi, 40 na siga na nomuni a lolo mai na Kalou, ni sa qai vakatovolei. Ni oti saka oya, ni sa qai kauti ira saka na nomuni tisaipeli. Kau ni sa qai vakatavulici ira na veika e keimami kalougata kina, na veika keimami na kalougata kina na tamata ena dela ni vuravura saka bau. Era sa mai tucake ka ra sa tukuna na veika e keimami kalougata kina na Kalou. Ena mataka edaidai keimami sa vakavinavinaka ena veika era sa vulica rawa saka tiko mai ena keimami serau ena veigauna kece sara. Ni qai maroroya na nodra bula na Kalou. O ira era vuri ka, primary school, na secondary school na Kalou. Era na vuli torocake, ni dolava vei ira na katuba. Na katuba ni vuli torocake na Kalou. Na katuba ni cakacaka. Me rawa ni ra qarava na kena nodra itavi. Ni sa ira saka oqo era sa saumi yaga ena neimami vuvale ena veigauna sa tu mai liu. Ni vakalougatataka na nodra bula. Vakalougatataka na nodra vuvale na Turaga. Vinaka vakalevu na veiqaravi ena loma ni vuvale vakalotu. Era sa tubu voli mai kina na Turaga. Na nodra bula era na qasenivuli. Na veisusu ena loma ni lotu ga na Kalou. Me sa nodra saka tale ga na nomuni veivakalougatataki. Soli saka tiko vei ira na vuku, na yalomatua. Me rawa ni ra qaravi vinaka kina na isolisoli vuvale ena mataka vinaka ni siga nidai. Marau na neimami bula, vakalougatataki keimami ena siga nidai. Jisu na iVakabula. Emeni. Au nuitaka me kaya na mai rogoci na mataka nikua, ni na dolava ga na yalomuni kei na nomuni vakasama, me da na rogoca vata na vosa ni Kalou ena mataka ni siga nikua. Ni na vakadinati ga kina na nona lagilagi na Kalou. Kerea ni da cuva mada na masu. Kemuni na Tamai keimami vakalomalagi, vakarau mai rogo na nomuni vosa ena mataka ni siga nikua. Ni kauta laivi Turaga na yalo ni rere, na yalo ni madua. Ni kerea Turaga na nomuni Yalo Tabu me vakaukauwataka na noqu bula ena siga nikua, me na tauca na nomuni vosa ena doudou, me tukuna ga na nomuni dina ena mataka ni siga nikua. Sa na masu ena yacana, ena yacana Jisu, ka sa na masu ena yacana. Emeni. Na imatai ni lesoni na Maciu wase 28, tikina e 11 kei na 15. Ka vua na kena ulutaga, me da kakua ni vesuki ena vuravura ni veivakamatavulataki. Me da kakua ni vesuki ena vuravura ni veivakamatavulataki. Ni sa tucake oti ko Jisu mai na mate, era kila vinaka na sotia na ka dina era a raica. Ia era qai lako ka laki tukuna vei ira na bete levu. Ena yasa ni nodra ciqoma na dina, era bose na iliuliu ka solia na ilavo levu vei ira na sotia, me ra kua ni tukuna e dua na ka dina, ia me ra sa lasu. Na lasu oya, ni ratou qai mai na tisaipeli, eratou mai butakoca na yago i Jisu, ni ratou se moce na sotia. Ena tikina oqo e vakavulici keda ni vakayagataki na ilavo, na rere kei na lasu me ubi kina na dina. Oqo na ivakarau ni vuravura ni veivakamatavulataki. E matai ni vakasama. Sa volitaki na dina ena ilavo. E tukuna na tikina e 12, ia ni ra sa soqoni vata kei ira na qase ka sa bosea, era sa qai solia vakalevu na ilavo vei ira na sotia. E vakaraitaki ni ra sa solia na bete levu na ilavo vei ira na sotia me ra tukuna kina na itukutuku lasu. Oqo e vakaraitaka ni sa volitaki na dina ena ilavo. Ena sega ni sauma na ilavo na dina. Ia e rawa ni veivakacalai vei ira era lomana vakalevu na iyau vakavuravura. Nikua tale ga, e levu era sa tu vakarau me ra biuta na dina ena vuku ni lavo, itutu, rogo se yaga vakatamata. Ia na tamata ni Kalou e kacivi me kua ni volitaka na dina. Baleta ni na sega ni rawa ni volitaki iko na Kalou, sa na rawa ga ni voli iko vata kei au, me vaka sa vakayacora oti. Edaru voli ena dra i Jisu me bokoci kina na nodaru ivalavala ca. Kakua ni vakaduiduitaka na ilavo mai na dina. Mo tudei ena yalodina, dina kei na dodonu. Nanuma ni na sega ni mudu na dina ni Kalou, ia na ilavo kei na ka vakavuravura ena yali ga. Na dina e ka talei sara. Me kakua ni dua na ilavo, itutu se veitemaki me rawa ni volitaka se vakalolovirataka na noda yalodina vei Jisu Karisito. Ikarua ni vakasama. Sa dokai na tamata ka beci na Kalou. E tukuna na tikina e 14, ia kevaka ena rogoca na kovana, keitou na vakalomavinakataki koya ka vakarurugi kemudou. Ena noda lesoni era sa rere na iliuliu ni lotu ena ka era tukuna na tamata, ka ra sa digitaka me ra vakaisini ka vunia na dina ni tucake tale o Jisu. Era sa dokai ira na tamata kei na kedra irogorogo, ia era sega ni doka na Kalou. E levu na gauna eda dau temaki kina meda vakamarautaka ga na tamata ka guilecava na loma ni Kalou. E rawa ni da rere na tukuna na dina, baleta ni da rere de ra cudru se beci keda o ira na tamata se o ira na wekada. Ia e vakavulici keda na vosa ni Kalou ni dodonu me cecere cake na noda rerevaka kei na noda doka na Kalou levu oqo mai na noda sasaga meda vakamarautaka ga na tamata. Doka mada e liu na Kalou, rokova ni bera ni o doka na tamata. Kakua ni biuta na dina mo rawata kina na vakadonuya na tamata. Na bula e vakamarautaka na Kalou e ka talei mai na rogo kei na veidokai vakatamata. Na katolu ni vakasama. Sa vakadewataki na itukutuku ni veivakacalai ka veivakalolomataki. Era sega ni vakadonuya se duavata na bete levu ena nona tucake tale ko Jisu. E a sega tale ga ni vakadewataki na nona tucake tale ko Jisu. Ia era sa bulia ka vakadewataka e dua na itukutuku lasu me veivakacalai kina vei ira na tamata. Na kena inaki oya me rawa ni vakatubura na veilecayaki, veicalati kei na veivakalolomataki. Ena gauna edaidai eda vakadinadinataka na kena dau vakatotolotaki na vakadewataki ni tukutuku. E sega ni dina ena noda vuvale, lotu se bula raraba. Ka dua na ivosavosa vakaviti e tukuna vaqo, o kaya kama na veigasau. Kakua ni da vakaitavitaki keda ena kena dau vakadewataki na itukutuku lasu se itukutuku rogoci. Oqori ena kauta mai vei keda na veilecayaki, veivakacalai, veisei kei na mosi ni yalo. O keda na siga dina eda sega ni vakadewataka na dina. Eda sega ni rawa ni vakadewataka tiko na dina ena gauna nikua. Sa na tarai keda kina na bula vakaloloma ni noda bula vakayalo. Meda dau vakadeitaka dina, meda dau vakadeitaka na dina ni bera ni da dau wasea e dua na itukutuku. Meda dau vakadewataka na itukutuku e kauta mai na dina, veiyaloni, vakacegu kei na loloma, baleta na dina ena qai sereki koya ga mai. Meu tinia. Kevaka eda na sega ni yadra vakayalo se sega ni rai na matada vakayalo, eda na rawa ni vakabauta na ka e sega ni dina, ka yali tale ga na noda vakabauta. Ni da sa vakabulai vakayalo, eda na vakila na kaukauwa ni tucake tale mai na mate i Jisu, ka da na rawa ni vakawabokotaka na lasu se veivakamatavulotaki. O koya gona, meda kakua ni vesuki ena vuravura ni veivakamatavulotaki, ia meda muria ga na dina ni Kalou, ni na sereki keda na dina. Ni da digitaka meda dokai Jiova ka muria na nona vosa, ena vakalougatataki keda ko koya. Ia kevaka eda dokai ira na tamata ka beca na Kalou, eda sa lako tani mai na nona inaki, ka sa vakamatavulotaki ira tiko ena vuravura ni veivakalolomataki. Ni o sa tamata kacivi ka digitaki mai vua na Kalou, daru tu, daru colata ka vakadewataka sara tiko na dina ni tucake tale i Jisu mai na mate kei na nona kosipeli. Sega ni tukutuku e vakavuna na veicalati, veilecayaki kei na veivakalolomataki. Na vosa kei na noda itovo e vakaraitaka tiko ga na dina kei na loloma i Jisu Karisito. Me rokovi ka dokai na Kalou ena vuku ni nona vosa. Ena siga levu nikua. Jisu Karisito na neimami iVakabula. Ni sa vakavinavinaka vei kemuni na nomuni vosa sa lagalaga saka tiko. Ni maroroi keimami ena kakana vakayalo ni sa vakarautaka vei keimami. Ni lakolako saka tiko, vakavouti tiko ni lakolako ena nomuni marau saka tiko. Ni tu vei keimami ena vo ni gauna sa vakavou vei keimami. Ena nomuni kakana vakayalo, me vakuri saka tiko kina na siga ni bera ni neimami ivua, Jisu na iVakabula. Emeni. Vinaka, ena matavuna ni siga nidai, au tiko saka na vale ni qase. Au kaya saka tiko vua na noqu itokani ni sega saka tiko ni rogorogo vinaka tiko na domo. Ia na mataka vinaka ni siga nikua, ena makare na totoka na domo oqo. Baleta ni vakabauti saka tiko na Kalou ni na tukuni na kena itukutuku meda na bula kina. Na veivakavukavuka ena mataka vinaka ni siga nidai. Mataka nikua au na vunau saka tiko ga ena noqu lesoni, vaka da sa rogoca oti. Na imatai ni Tui na kena wase 19, tikina e 1 kei na tikina e 6. Sa wiliki saka tiko vei keda na lesoni oya ena mataka vinaka ni siga nikua. Eda na rogoca saka tiko ena lesoni oqo na itukutuku ka talanoataki voli saka tiko kina e dua na turaga rogo ena iVola Tabu. Na yacana o Ilaija. Qo e dua na turaga e rau dau cakacaka vata voli kei na nona Kalou. Qo e dua tale ga na turaga rogo ena iVola Tabu ni rau dau veivosaki vata kei na nona Kalou. E rau dau cakacaka vata kei na nona Kalou. E dau vukei koya na nona Kalou ena gauna ni dau leqa kina. Ia na mataka vinaka ni siga nidai, eda rogoca tiko ni sa tekivu me drotaki bula na turaga oqo. Da lesu ga vakalailai i muri, da lesu ga vakalailai i muri. Na imatai ni Tui na kena wase 18. E dua na italanoa rogo levu e tiko kina me baleta saka na turaga oqo. Eda rogoca tale ga na, ni da na wilika, eda na lai rogoca kina na vakavala Kalou era dau cakava na qase e liu, o ira na parofita e liu. Tekivu me ra sa vavala Kalou, se o cei e Kalou dina, se o cei e Kalou lasu. Era sa qai vakacabo isoro e liu o ira na parofita ni Peali. Era sa vakacabo isoro ni ra kila tiko ira ni nodra kalou o Peali e kalou dina. Ra lai vakacabo isoro mai na mataka sa lai sila levu mai. Eda na wilika na italanoa oqo. E sega, sega sara ga ni dua na ka yaco. So era sa nanuma ni sa drotaki ira na nodra kalou. So era nanuma ni didivara bau na nodra kalou, sega ni rogoci ira. So era sa lai tavatava na yagodra, tuturu na dra. Sega ni rogoci ira na nodra kalou baleta ni kalou lasulasu. Era sa kaci, Peali, Peali, Peali. Sega ni rogoci ira o Peali baleta ni sega ga ni kalou dina. Sa vakarau lai yakavi sobu mai na vuravura. Sa qai tekivu me vakacabo isoro na qase o Ilaija. Eda na wilika sobu na kena ituvatuva. Ka sa qai yaco, sa vakacabo isoro na turaga oqo. Sa qai lutu mai lomalagi na bukawaqa ni Kalou. Rogoci koya na Kalou. Rogoca na domo lailai nei Ilaija na Kalou. Sa qai vakalutuka mai. Sa qai vakalutuka mai na bukawaqa. Yameyame ni buka. E kania na isoro kama. Kania na vatu kei na kuvu ni qele, ka dramica na wai ena ikeli. Na noda lesoni saka na mataka vinaka ni siga nidai. Eda qai rogoca kina ni sa tekivu me drotaki bula na turaga oqo o Ilaija. Sa tekivu drotaki bula na turaga o Ilaija ena vuku ni nona sa qaqa ena vakavala Kalou. Sa qai tekivu me vakamatei ira na tamata era qaravi Peali. Da rogoca tale ga na noda lesoni ni sa lako, sa drotaki bula na turaga oqo. Sa qai levu sara i Perisia. Na vanua sa qai biuta mai kina o koya na nona cauravou ka lako bogi dua ena loma ni veikau. Ulutaga saka me noda ena mataka nidai. Duri mo kana ni sa veibalavu na ilakolako. Duri mo kana ni sa veibalavu na ilakolako. Eda sa lakova saka tiko oqo. Eda sa lakova saka tiko mai na loma ni macawa vinaka oqo. Eda sa vakarau lako tale ni dua tale na macawa. Siga ni mataka sa tu saka e matada. Na taro vinakata me taroga vei keda na mataka nidai. Se mataqali kakana cava sara mada o via kania me na vakaukauwataki iko ena ilakolako ena loma ni siga se loma ni macawa sa tu saka e matada. Era sa vakadikeva na vuku, era sa vakadikeva na vuniwai. Se mataqali kakana cava sara mada me da kania, o keda na tamata me ganiti keda, me rawa ni da cakava kina na noda itavi ena dua na siga. Era sa qai dikeva me da kania e tolu na mataqali vakatagedegede ni kakana. Era kila vakavinaka o ira na noda gonevuli na three food groups kei na vosa vakaperitania. Keda na gone, ni dau tukuna na three food groups. Na ka health, energy, body building. E? Tolu na vakatagedegede ni kakana. Era sa dikeva saka mai na vuniwai, vuniwai lelevu. E? O ira dau dikeva na noda bula, se mataqali kakana cava sara mada mo na kania me na kaukauwa kina nomu bula ena dua na siga. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Qo saka na kakana vakayalo kau saka tiko mai dela i doka na mataka nikua. Me da mai kania o keda. Lewe ni vavakoso saka e Vatuyalewa ena mataka vinaka ni siga nidai. Na vosa saka ni Kalou. O koya e vakaukauwataka na noda bula. O koya e vakaukauwataka na yagoda. O koya na maroroya na noda bula ena dua na siga. Ni da vakaukauwataki ena vosa ni Kalou, ka da lako curuma tiko. Dua na siga ni sa vakaukauwataki keda na kakana vakayalo mai lomalagi. Ni keda saka na lewe ni vavakoso ena mataka nidai. Qo na kakana qo e sega saka ni kakana ni moce. Sega saka ni kakana ni wele. E kakana ni duri, tucake. Ka nomu itavi ena loma ni dua na siga. Sa veivakarautaki kina vei iko na Kalou. Dua saka tale na vakanananu vinakata mo vakananumi keda saka kina na mataka vinaka nikua. Na nona sa vakasaqara saka tiko na qase oqo o Ilaija e dua na vanua me na taqomaki koya kina ena bogi ni siga oya. Ia, eda rogoca ena noda iVolatabu, ena noda lesoni ena mataka vinaka nikua, ni qai donu vua na turaga oqo me laki davo noa ena dua na ruku ni vu ni jinipa. Au vakasaqara saka tiko na junipa se na vunikau oqo ena Facebook se na volamata. Sa qai kunei tiko kina ni vua e dua na, sega sara ni vunikau levu. O koya e vunikau kaukauwa ga. Koya era kila o ira na noda era sa lesu mai na tokalau e loma. E wainimate tale ga ko koya. Ia na vunikau saka oya Sa qai nanuma na turaga oqo o Ilaija me laki davo, no voli kina na loma ni bogi ni siga oya me vakacegu. Taro saka me noda na mataka vinaka ni siga nidai. Vu ni tunipa cava sara mada o sa nanuma me na maroroi iko tiko ena siga vinaka edai? Sa nomu vu ni tunipa beka na nomu ilavo, na nomu iyau? Sa nomu vu ni tunipa beka na veika o sa taukena? E davo koto na turaga oqo o Ilaija ena vu ni tunipa oya, ka ni kidacala vua ni lako curumi koya na Kalou. Sega ni tadra rawa o koya ni na lako curumi koya yani na agilosi ni Kalou. Sa qai tukuna vua na agilosi ni Kalou, mo tu cake mo kana, ni sa rui balavu na nomu ilakolako. Se vu ni tunipa cava sara mada eda sa vinakata me na vakarurugi keda ena mataka nidai? Keda na veiwekani, so na vu ni tunipa eda sa guilecava kina na veiwekani. So na noda vunikau eda dau vakarurugi kina, sa guilecava kina na nomu vuvale. Ia na mataka vinaka ni siga nidai, sa nomu vu ni tunipa beka na Kalou levu o Jisu? Sa nomu vu ni tunipa beka na Kalou levu o qarava sara tiko? Ke o sa nanuma me sa nomu vu ni tunipa o Jisu, taura vakamatua. Maroroya vakavinaka na vu ni tunipa oqori, baleta na maroroi kina na nomu vuvale, na maroroi kina na nomu vanua, na maroroi tale ga kina na nomu lotu kei ira na gone. Era na qaravi vinaka kina na itavi, qaravi vinaka kina na vuli, rawa vinaka na cakacaka, rawa vinaka na veika eda qarava. Ni sa noda vu ni tunipa na Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga nidai. Me na ceguva, me na vosa vakalougatataka na Kalou na nona vosa lekaleka eda sa rogoca rawa ena mataka vinaka ni siga nidai. Meda sa qarava saka tale na Kalou ena masu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni vosa sa mai vakani voli kina na matanitu vei keimami ena mataka ni siga nidai. Keimami sa vakavinavinakataka, keimami sa ciqoma me vakaruruti ga ni ulu, me veidusimaki kina neimami bula ni veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, na nomuni veivakalotutaki ena mataka nidai. Jisu. Sa cava saka tale na noda sokalou ena mataka nidai. Dua na sere sa vakarautaki, na oti saka na sere oqo, da na lai kerea saka na talatala qase me na mai tinica na noda lotu ena mataka nidai ena masu kei na masu ni vakalougatataki. Keimami sa doka vakalevu nomuni vosa e gusudrau na nomuni tamata. Keimami sa kerea na kaukauwa, keimami maroroya rawa kina na nomuni vosa. Ni qai curumi keimami kina. Ni a kaya vei iratou na tisaipeli, dou na rawata na kaukauwa sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Curumi rau nomuni tamata ena yalomuni, curumi keimami sara tale ga. Keimami maroroya kina na vosa vinaka. Keimami sa mai vakani kina vakayalo ena siga levu edaidai. Rau vakasuka ena nomuni vale. Kerea sara na nomuni loloma levu na Tamai keimami vakalomalagi. Na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni lomani, neimami Turaga, neimami iVakabula sara tale ga. Na vakacegu tawamudu ni Yalomuni savasava na Yalo Tabu, neimami vata edaidai kei na veigauna kece ga, ia me kakua sara ga ni mua. Emeni. Emeni. End.